ต้องสรุปล้างไป have เรื่ to อย keep making ๆ conclusion ผมว่าแล้วแบบ to clear out on and on ๆคือต้องผลทิ้งผล have to be in the way of result let go of the ทิ้งตัว result ทิ้งเอง causes let go of the causes คือทิ้งตัว let ทิ้ง go of the letting go itself สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ it isn't about let go or not letting go ทุกอย่างถ้ามันใช้เป็นในการ everything โปรด if you use it สรุป to กาย bless ช่วยสังวร make ไปเรื่อยๆ conclusion มันจะไม่ to มีปัญหา liberate and release for the จะล้างตัว samsara เอาที่มันติด you มา won't have any เอา problem ที่มันซ้อน at all แง่ because it will ทำ dissolve ของจะทำ all the desire to grasp onto anything that you have from the ขอ past ให้ใช้เป็นในการโปรดที่ท่านให้มาก็ you have ให้ to use what I have given you in blessing in giving to the samsara and you won't have ที่ให้ any มาเนี่ย problem ให้ไปให้ทุกคนต้องอย่าเข้าใจผิดอ่ะ everybody don't ให้มาไม่ได้ misunderstand ให้ไปเอาให้ไปให้ I'm not giving you anything for you to hold on to it, but for you to ทุก give ประโยชน์ every sentence, every reminder is ให้เป็นสรุปให้ for you to make conclusion for the ถ้า samsara. เผลอเข้าไปเอาเมื่อไหร่ก็ตามที่ Once จะแสลงนั่น you are deluded in holding on to it or grasp onto it, it will become toxic อะไรลูก and become harmful. ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร Everything ไม่ได้มีความ doesn't สำคัญ have ตรงไหน any meaning, เกี่ยวเลย doesn't have any significance, it's not related at มี all. รูปอุปโลกนามอุปโลกมี Just ความสำคัญ the assume up forms and formlets, there's no significance. It isn't about ไม่ mind ของเราไม่ยึดติด or not mind, that is ไม่ไม่ไม่ all about non-attachment. You don't have to say it's non-attaching. It is all there is. It isn't about mind or not mind. That is the whole essence of Nirodha, Nibbana. คือมันคือเนื้อหาทั้งหมดของมหาสุญญตา That นิ is พพาน the essence of Mahasunyata Nibbana, of the truth. มันไม่มีความหมายอยู่นะสิ่งที่มันไม่ Has เกี่ยว no กับ meaning. ไม่หรือไม่ไม่มันไม่มีความหมาย It isn't about mind or not mind. It has no meaning. You cannot make ไม่ any มี meaning ต่อ out of ไม่ it. มีความหมายต่อ Cannot have any idea out of it. That is the end. That is the ending that ทุก you ท่า can น make. ต้องตัดสรุปข้อ for นี้ the แล้วว่าที่ให้ samsara มาเนี่ยให้ไปให้ So ไม่ใช่ว่า everyone เอาใส่ตัวเองถ้าเอาใส่ตัวเอง have to know that what I have given you is for you to give to the แล้วจะกลาย samsara. เป็นสิ่งที่เรียกว่ากด If you ดัน grasp onto it instead of giving, it will become toxic. ทุกอย่าง Everything เป็นมหากรุณา is great compassion. มันคือนิพพานสรุปสังสารวัฏ That is นิโรธสรุป Nibbana สรุปสัง and สารวัฏ Nirodha, Vimutti, conclusion for the samsara. ไปเลยทุกอย่างไปเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ In this instant, it isn't about mind or not mind. That is the conclusion of Nirodha for the samsara. The ending that has no เพ meaning. ราะเนื้อหาดั้งเดิมมันก็ไม่มีความหมาย Because original truth has no meaning. เรื่องบัญญัติทิ้งบัญญัติ That is to let go of the assume upwards. The assume upwards, let go of the assume upwards. มันทั้งหมดอยู่แล้วของความไม่ยึด That ติด is all there is สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ of the non-attachment. ไม่ It ต้องไป isn't บอก about เลยว่าไม่ยึด mind ไม่ต้อง or not ไม่ต้อง mind. ไป You don't have to say ไม่ต้องไปต่อไม่ต้องไป not เป็น to ปัญญา attach ต่อ to anything. จะกลายเป็น Don't ข้อ need to use your wisdom or สืบทอ intelligence ดด้วยทิฏฐิแล้วมันจะกลายเป็นสมุทัยใหญ่ to build on that, to analyze it. It's end right there. It has nothing to do with any idea. ทุกอย่าง Everything โปรดไปเลย blessed this instant. มันจะได้เป็นพุทธเกษตรขึ้นมาใน So สังสารวัฏนี้ this สังสารวัฏเป็น samsara will become a Buddha's land, เป็นพุทธดอนร่วมกันไปเลย become a Buddha's town altogether. ให้อภัยนิพพานให้ I ให้ give นิพพาน you, ที่นิพพานให้เนี่ย I have given you Nibbana so that you will extend that Nibbana to the samsara, to make conclusion for the ไป samsara, ด้วยกันเลยทุกอย่างพร้อมกัน together with everything at once, ล้าง to clear out all at once. เป็นมหากรุณา
there is ดำเนินมหาก great รุณา compassion, have great compassion, carry on, จะช่วยสังสารวัฏ end for the samsara. มันไม่ใช่การคอยติดให้หลุด It isn't about นิพพานไม่ได้ผ่าน being liberated or not liberated. It isn't about attaining nibbana or not attaining nibbana. It isn't about identify or not identifying with anything. มันไม่เกี่ยวกับมรรคผลนะ It isn't about path การสรุปสังสารวัฏ to nibbana or nibbana itself. มรรคผลมันถูกสร้าง Has nothing to do with the path to enlightenment. That is made up from idea. ให้ก็ต้องตรง Make a direct conclusion of nibbana for one another. มันไม่มีผิดไม่ถูกอย่าไปกลัวผิดถูก There is nothing ที่ให้ that is right or wrong. What I have given you is beyond right or wrong. การปฏิบัติมัน Because it's not about grasping ถ้ามันมีตัวเอา through practice or cultivation. If you still have ที่มีผิดถูก grasping, มีตัวเอาสอน that is still right and wrong because you still wanting ตัวเข้าไป something, กระทำได้ไม่ได้ wanting to attain something, idea or understanding or anything from Dhamma. ไปมันไม่ใช่การเอา So what I have given you is not about grasping or not grasping. It isn't about might or not might. It's beyond right or wrong. You cannot make it right or wrong. So Nibbana has nothing to do with any form or formless. Nibbana isn't Nibbana itself. ไม่ใช่เลย So we are trying to make ourselves empty. It's not it. No, it is not. ไม่ใช่ Not even the way of life that you applied from emptiness. It is not it. It is all realm of existence. เหมือนกับพยายามสร้างเปลือกให้มันหนาขึ้น You all are ที่ trying มันไม่ใช่มันก็ต้องควา to ม make a thicker shell, the outer shell. You assume up things. It's the same as you are trying to make the outer shell thicker. Even the core part itself is not it, but you are still building on the outer shell, which doesn't mean anything. So on the way of life that we try to apply from emptiness, still not it, still not the truth. That is all the cause and the effect of the idea, the result of the idea that you assume up. The idea that assume up the way of life, trying to make it natural or unnatural, this way or that way. It is all the idea that you assume up. You create it yourself. That is the cause of suffering. It is not the idea that is letting go of the idea itself. Because if it is that kind of idea, you won't obsessed with gardening or decorating the garden like this. Even what is natural, it is not natural. So you are doing this garden, it has nothing to do with the truth. It's not the essence. It isn't even the isn't itself. It isn't what is and what is not. So why are you being deluded in thinking that this is it, this is not it? You are deluded. You are deluding. So it is beyond the beyond itself. It is not just beyond simple or complicated. It is beyond the beyond itself. If you say that this is natural or unnatural, you trying to have a natural way of life, that is still not it. It isn't about what is or what is not.
It is beyond the being of the mind and the body. It is beyond any kind of way of life. It isn't about is or is not. It has no attachment. It isn't about hanging on to anything, and it isn't about what you can hold on to. สรุปล้างสรุปดี So make a conclusion that clears พระ itself. เจ้าสัจธรรมมาปรุงแต่งการเป็นการอยู่ไม่ได้ We cannot use ๆ original จะทำ truth นี่ได้แค่ล้างกันเป็นการอยู่เอามาปรุงแต่งการอยู่ไม่ได้ to design any way of life for you. Original จะ truth ทำเนี่ยเอา is แค่มาสรุป only ล้างการหลงอยู่ไม่ใช่มาปรุงแต่งการ to make a conclusion to dissolve เอา all มาสรุปล้าง ways ตัวหล of งง่าย life. ๆเอามาสรุป To ล้างตัวหลง dissolve ยุ่งยากวุ่นวายหรือตัวหลง the delusion in trying to be simple or complicated. หรือไม่ธรรมชาติ Dissolve natural, unnatural. Dissolve a natural happening or man-made ไม่มี happening. ส่วนด้วยกับการเกิดเองเป็นเองแล้วมัน It ก็ไม่ has ได้มีส่วนด้วย nothing กับการ to ที่ไม่ do อยากให้ with เกิดให้เป็น what is a natural occurrence or what is unnatural. It isn't even the isn't itself. บัญญัติล้างบัญญัตินะ So use ล้างสรุป the words ความเข้าใจ that ล้างตัว dissolve เข้าใจเอง themselves, understanding that dissolve the understanding. จึงจะไม่เป็น That won't be a samsara. That won't be a realm of existence. ถ้าคิดว่าความเรียบง่ายมันคือใช่ If you มันจะไม่ still เรียบ think ง่าย that แล้ว the ที่หล simple งใช่เข้าไปนะ simple way of life is the way it is, เพราะสิ่ง that ที่ทำให้เรียบง่ายมันยุ่งยาก ส่วนมันคือตัวยุ่งเอง isn't simple at all because you จะ started ทำมีเอาไว้ล้าง to make it complicated. You are deluded มีไว้ล้างความหลง in identifying with that simple life, so it's not simple anymore. The truth is แล้วสิ่งที่ about มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง to dissolve มันไม่เกี่ยว that เรียบง่าย delusion. หรือยุ่งยาก So it has nothing to do with either simple or complicated. It has nothing to do with any kind of ที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ way ไม่ of ใช่ life เราไม่ต้องไป that ไม่ you ใช่ lead. แบบไหนอีก It isn't about is or is เราไม่ not. ต้องไปไม่ So ใช่ตรงอะไรอีก you don't need to identify it or not identify ไม่ it ต้องไปมั with วใช่ anything. ตรงไหนใช่ตรงอะไรอีกไม่ต้องไปมัว No need ใช่ไม่ใช่ตรงอะไรอีก To be deluded in identifying or not identifying with anything. It isn't about identifying or not identifying with anything. That is to end all the burdens and attachments, all the conditions. เราไม่ต้องไปคอยใช่ไม่ใช่กันแบบไหนอีก And you don't need to identify or not identify with anything, with all things. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ It isn't about identifying or not identifying. เป็นแบบไหนอีก Don't be deluded in identifying or not identifying in any way with anything. ทั้งสองสมัติเลยสิ For the samsara, make this conclusion. ตัวเอา And if you dissolve all desires, the desires that are causes of suffering, in ideas, in original truth, in enlightenment, in language, these are all desires. จะล้างให้ The conclusion will dissolve them all. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจริง It isn't about what is true or not true. จริงๆแล้วนี่มันกี่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจริงนี่ It isn't about true or not true. คือไม่ต้องหาความจริงอีกแล้ว Don't สิ่งที่ need ไม่เกี่ยวกับจริ to ง seek for the truth because it isn't about what is true or not true.